Lakhain koi rahini Srupathar constituency Karbi Rong Asar hawarama etumben pini ada porphai khri sia pormalompen Karbi Rong Asar tumaphan Chongmei aloh keron berta phirangki ben bertang pale Srupathar constituency Karbi Rong Asar hawarama etumben patir piponsi nihang donsri aklam jakralang solong pamanpo Bapuram Singnar pen kachari pon amailong lobon kro pen alohi kapachini apor enlo Alohi aman pen MEC sangpi kadom terangpi VDC chairman Silarson rongpi KCS pen humsing be khra ame phu dhomo teron rat cyclen langpi kaphui katharpi SGB lapen manpeng kido kithei kidinga tumchi tongdo laso ame long MEC sangpi kadom terangpi rideng pen Chongmei aloh kadokawi bangpli kebra troxia rong asara tumaphan pajerpo Pinia bangke bang troksi kya ba troksi abang pu dumansi pini rong asar tumaphan appointment bang pajerpon iklong la bangke arjak de klui belang itum ka chisong mate la bang so nang pachun pinangi polang itum ka chisong pensi ilitum kaching hon CM Dr. Kuliramahan alangi kabo I pensi pini ilitum Srupathar constituency sitami rong asar tumhan appointment ronpon iklong Tangte la non pini pacetang pon labun de dom han prabjin men opson keron pon de pan kache sik pon opson dutuluma la bangke nili tum kunanat pen rong asar tum tong appointment kilong lagi dolang ni la bangke nili tum la da ili tum constituency rong asar mai apredana secretary tum pen nili tum jingwai po udhot la bal ka tu handa pat ke kiron pacetang eji phansi nili hin sami lo idun po Tangde pini la so aluron pon dat athila tum kon jakong amade power subthak than mana la bangke appointment adolang stami tok lo la bangke rong asar long kopi ma iklen nanjia daito akaman bangke alang litung si power mane alang litung si claim pon pe la bangke aja kong ba alang litung si dulu rong asar tum ajak dingen pen bukan proxy ang bong ngat song pini ladak skor bang putin rong asar tum phan appointment keron aloh nilitum Pimang pon pidam tang 1954 Thomas Council Kuchiparai pon ate Karbi Rong Asar tum stame amithang ajitang jobat nim rukom bisar kendar sita ajakong gunangi pe puthak alamsi nitung 69 ingkan pen 2016 ingkan pen chisong si tiniang deng ladak nangkili 2022 angbong ini arni tarik isi ationg arni itum ciron ponlong lo lake Thomas Council atum hasitame itum curup piglo lapen alang itum hasitame laso nang pacun thek potken itum curupalo lapen itum la Karbi Rong Asar tum nang sitame pini dai polmen ke dengan tum abang putu sitame misen pen rong rup kecari kecalom pon jephan lapen idom bisar kindar stame hok pet pen bisar pon longpo lapen hok pet pen bisar pon thegi phan si rong asar atum hangang bong tame pini nitum da kachira long tame chethan chimu pon longlo lasi jurang jilang sai doang stame itum rong asar ning siwet pen kengkam si chior pon rapet po si kado we rong asar hanta chuling pon pen lang tumta sai do an stame la rong ru kechari ponji dak tok jira teng pensi anu tin arong sa tumta rong dam pen chingwai chingsai ponje phansi itum pini